Halo adik-adik yang hebat, selamat datang di channel Belajar dan Bermain. Hari ini kita akan berkenalan dengan hewan yang setiap pagi membangunkan kita dengan suara Hihi, betul sekali. Kita akan belajar tentang ayam. Yuk, kita mulai petualangannya. 1. Apa itu ayam? Lembut dan informatif. Adik-adik, ayam adalah hewan unggas. Unggas itu hewan yang punya bulu dan bertelur. Ayam biasanya tinggal di kandang atau di sekitar rumah kita. Dan mereka adalah hewan yang sangat dekat dengan manusia. Di dunia ayam ada dua tokoh utama. Pertama, ayam jantan yang suaranya keras sekali. Dan kedua, ayam betina yang rajin bertelur. Mereka bekerja sama menjaga kelompoknya loh. 2. Bagian tubuh ayam. Yuk kita lihat tubuh ayam lebih dekat. Coba lihat paruhnya. Itu dipakai untuk makan makanan kecil. Lalu ada jengger merah di atas kepalanya. Mirip mahkota raja ayam. Sayap ayam memang tidak bisa membuatnya terbang tinggi, tapi bisa membantu ayam menyeimbangkan diri. Dan cakar kakinya itu kuat banget untuk mengais tanah. Jangan lupa bulunya, itu jaket alami si ayam supaya tetap hangat. 3. Dari telur menjadi anak ayam. Tahu nggak adik-adik, ayam kecil bermula dari sebuah telur. Ayam betina mengerami telurnya selama 3 minggu. Dan setelah cukup hangat, krek, lahirlah anak ayam yang lucu, berbulu halus, dan warnanya biasanya kuning. Mereka selalu mengikuti induknya kemanapun. Oh, lucunya. 4. Makanan kesukaan ayam. Kalau makan, ayam tidak pilih-pilih loh. Ayam suka biji jagung, beras, sayuran, bahkan serangga kecil. Tapi tetap, ayam harus diberi makanan bersih supaya sehat dan kuat. 5. Kebiasaan ayam. Coba perhatikan ayam di sekitar rumah. Ayam suka berjalan sambil mengais tanah. Srek, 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 mencari makanan. Ayam jantan suka berkukuruyuk keras. Sementara ayam betina suka memanggil anak-anaknya. Mereka hewan yang aktif dan hidup berkelompok. Seru sekali ya. 6. Manfaat ayam. Selain lucu, ayam juga bermanfaat bagi manusia. Telurnya bisa kita makan, dagingnya mengandung protein, dan ayam juga membantu memakan serangga. Karena itu, kita harus menyayangi ayam, merawatnya dengan baik, dan menjaga kebersihan kandangnya. 7. Cara merawat ayam. Kalau adik-adik punya ayam di rumah, jangan lupa beri makan setiap hari ya. Sediakan air bersih, bersihkan kandangnya, dan jangan membuat anak ayam takut. Biarkan induknya menjaga mereka. Ayam yang sehat akan tumbuh kuat dan aktif. Kata mutiara. Wah, seru banget ya belajar tentang ayam hari ini. Ternyata ayam itu hewan yang pintar, rajin, dan punya banyak sekali manfaat. Jangan lupa untuk selalu menyayangi hewan, menjaga lingkungan,
dan merawat bumi tercinta kita supaya semua hewan bisa hidup dengan bahagia. Sampai jumpa di petualangan hewan berikutnya. Dadah adik-adik. Halo teman-teman, terima kasih yang sudah menonton channel YouTube Bermain dan Belajar. Jangan lupa subscribe channel Bermain dan Belajar ya, supaya channel ini berkembang dan kita bisa belajar dan bermain bersama-sama. Oke, terima kasih. Halo teman-teman, hari ini kita akan belajar tentang hewan yang lucu, suka melompat, dan suaranya. Iya, betul sekali. Kita akan belajar tentang kambing. Siap? Yuk kita mulai petualangan belajar kita hari ini. 1. Apa itu kambing? Kambing adalah hewan ternak yang sering dipelihara oleh manusia. Mereka termasuk dalam keluarga hewan pemamah biak. Artinya, mereka memakan rumput lalu mengunyahnya 2 kali. Awalnya, kambing liar hidup di pegunungan. Tapi sekarang, banyak kambing yang tinggal di peternakan manusia. Ada 2 jenis besar kambing loh. Kambing jantan, biasanya bertanduk besar dan berjanggut. Dan kambing betina, tanduknya lebih kecil dan suka menjaga anak-anaknya dengan lembut. Dua, makanan kesukaan kambing. Kambing sangat suka makan rumput segar, daun-daunan, dan sayur-sayuran seperti kangkung atau singkong. Kadang, mereka suka menggigit apapun yang terlihat seperti daun, bahkan kardus atau baju orang. Tapi tenang, mereka bukan marah kok. Mereka hanya penasaran. Kambing memang hewan yang suka mencoba hal baru. 3. Tempat tinggal kambing. Kambing biasanya tinggal di kandang yang dibuat dari bambu atau kayu. Kandangnya harus bersih dan kering supaya kambing tidak sakit. Mereka suka tempat yang agak tinggi dan tidak becek, karena kambing tidak suka lumpur. Tahukah kamu, di alam liar, kambing suka memanjat tebing batu dan bukit. Mereka hewan yang pandai menjaga keseimbangan. Pernah lihat kambing berdiri di atas batu linggi? Hebat kan? 4. Anak kambing dan keluarganya. Anak kambing disebut cempe. Saat baru lahir, cempe bisa berdiri dan berjalan dalam beberapa menit saja. Tik, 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 tik. Mereka suka bermain, melompat, dan berlari kecil di sekitar induknya. Kambing betina menyusui anaknya sampai mereka cukup kuat makan rumput sendiri. Lucunya, anak kambing suka bersuara pelan, seperti berkata, "Be, aku lapar, Bu." 5. Manfaat kambing bagi manusia. Kambing bukan cuma lucu, tapi juga sangat bermanfaat. Susu kambing enak dan sehat, baik untuk tubuh dan kulit. Daging kambing bisa dimasak jadi sate atau gulai, tapi dimasak orang dewasa ya. Bulu kambing bisa dibuat kain hangat seperti kambing anggora. Dan kotorannya bisa jadi pupuk alami untuk tanaman. Wah, ternyata kambing itu pahlawan kecil di dunia peternakan. 6. Sifat dan kebiasaan kambing. Kambing itu penasaran, lincah, dan suka bermain. Mereka juga mudah beradaptasi, bisa hidup di tempat panas maupun dingin. Kalau kamu lihat 2 kambing saling menanduk, itu bukan berkelahi loh, tapi main kekuatan. Dan tahukah kamu, pupil mata kambing berbentuk persegi panjang. Itu membantu mereka melihat lebih luas dan menghindari bahaya. Hebat banget ya! 7. Menjaga dan menyayangi kambing. Kalau kita memelihara kambing, kita harus memberinya makan dan minum setiap hari, menjaga kandang tetap bersih dan kering,
dan menyayanginya dengan lembut. Kambing juga butuh teman dan perhatian, karena mereka makhluk hidup yang punya perasaan juga. Nah, sekarang teman-teman sudah tahu banyak tentang kambing. Si hewan lucu, pintar, dan penuh manfaat. Nggu, me, mbe. Ingat, setiap hewan di bumi punya peran penting. Kalau kita menyayangi mereka, mereka pun membantu menjaga alam tetap seimbang. Yuk teman-teman, kita jaga bumi tercinta. Rawat lingkungan dan hutan kita, supaya semua hewan, termasuk kambing, bisa hidup bahagia selamanya. Sekarang, ucapkan sama-sama. Terima kasih kambing. Mbe, mbe, mbe. Halo teman-teman, terima kasih yang sudah menonton channel YouTube Bermain dan Belajar. Jangan lupa subscribe channel Bermain dan Belajar ya, supaya channel ini berkembang dan kita bisa belajar dan bermain bersama-sama. Oke, terima kasih. Halo teman-teman, hari ini kita akan belajar tentang hewan yang besar, kuat, dan sangat bermanfaat. Tebak, hewan apa itu? Betul sekali, itu adalah sapi. Yuk kita kenalan lebih dekat dengan si sapi yang hebat ini. Sapi adalah hewan mamalia. Artinya, sapi menyusui anaknya. Tubuh sapi besar dan kuat, punya 4 kaki dan ekor panjang untuk mengusir lalat. Kulitnya tebal, warnanya bisa coklat, putih, hitam, atau campuran semuanya. Dan lihat deh, di kepalanya ada tanduk kecil. Sapi suka mengunyah rumput perlahan-lahan. Tahukah kamu, sapi itu memamah biak. Artinya, sapi mengunyah makanannya 2 kali supaya halus di perutnya. Hebat ya? Dan lebih hebat lagi, sapi punya 4 bagian perut. Namanya rumen, retikulum, omasum, dan abomasum. Itulah yang membantu mereka mencerna rumput dengan baik. Makanan dan tempat tinggal sapi. Sapi adalah hewan herbivora, yaitu hewan yang hanya makan tumbuhan. Mereka suka rumput hijau, daun, dan jerami. Kadang di peternakan, sapi juga diberi makanan tambahan seperti pelet supaya tumbuh sehat. Tempat tinggal sapi disebut kandang. Kandang sapi harus bersih dan luas supaya mereka nyaman. Setiap pagi dan sore, sapi diberi makan, minum, dan dimandikan oleh peternak. Ah, segarnya. Sapi juga senang mandi loh. Manfaat sapi bagi manusia. Sekarang, yuk kita lihat apa saja manfaat sapi untuk manusia. 1. Susu sapi. Dari sapi betina, kita bisa mendapat susu segar yang enak dan bergizi. Susu mengandung kalsium untuk tulang dan gigi kita. Dari susu juga bisa dibuat keju, yogurt, dan es krim. Nyam-nyam! Nomor 2, daging sapi. Daging sapi kaya akan protein, bagus untuk tubuh kita yang sedang tumbuh. Tapi harus dimasak dulu ya, jangan mentah-mentah. 3. Tenaga sapi. Di desa, sapi sering membantu petani membajak sawah. Mereka kuat sekali. 4. Kulit dan kotoran sapi. Kulit sapi bisa dibuat tas, sepatu, atau ikat pinggang. Sedangkan kotorannya, jangan jijik dulu teman-teman. Kotoran sapi bisa jadi pupuk alami untuk tanaman. Jadi tidak ada yang terbuang dari sapi, keren kan?
jenis-jenis sapi. Di dunia ini ada banyak jenis sapi. Contohnya, sapi Bali, tubuhnya kekar dan warnanya coklat kemerahan. Sapi perah Friesian Holstein yang hitam putih, penghasil susu terbanyak. Sapi limusin dan Brahman besar dan sering dipelihara untuk diambil dagingnya. Dan jangan lupa sapi Madura yang terkenal ikut karapan sapi di Indonesia. Cara merawat sapi. Kalau ingin memelihara sapi, kita harus sayang dan telaten. Berikan makan dan minum setiap hari. Bersihkan kandangnya dan mandikan supaya tetap sehat. Kalau sapi sakit, bawa ke dokter hewan ya. Sapi juga bisa merasa senang kalau kita memperlakukannya dengan lembut. Coba elus kepalanya sambil bilang, "Halo sapi, kamu lucu sekali." Nah teman-teman, sekarang kamu sudah tahu banyak tentang sapi. Dari ciri-cirinya, makanannya, manfaatnya, sampai cara merawatnya. Sapi benar-benar hewan yang hebat dan penuh manfaat untuk manusia. Kalau nanti kamu melihat sapi di sawah atau di peternakan, jangan takut ya, senyumlah dan katakan, "Terima kasih sapi, kamu hebat sekali." Sampai jumpa. Dadah. Cinta untuk sapi dan bumi tercinta. Teman-teman, sapi bukan hanya hewan yang memberi banyak manfaat, tapi juga bagian penting dari kehidupan di bumi kita yang indah ini. Karena dengan sapi, petani bisa menanam. Tanaman tumbuh subur dengan pupuk alami. Dan manusia mendapat makanan bergizi setiap hari. Setiap rumput yang tumbuh, setiap sapi yang makan, dan setiap tetes susu yang kita minum, semuanya adalah hadiah dari alam yang harus kita jaga bersama. Jadi, yuk kita sayangi sapi dan juga cintai bumi kita tercinta. Rawat hewan-hewan, jangan buang sampah sembarangan, dan tanamlah pohon supaya bumi tetap hijau dan bahagia. Terima kasih sapi, terima kasih bumi. Halo teman-teman, terima kasih yang sudah menonton channel YouTube Bermain dan Belajar. Jangan lupa subscribe channel Bermain dan Belajar ya, supaya channel ini berkembang dan kita bisa belajar dan bermain bersama-sama. Oke, terima kasih. Halo teman-teman kecil yang pintar. Selamat datang di channel Belajar dan Bermain. Hari ini kita akan bertemu dengan hewan yang lucu. Jalannya goyang-goyang dan suaranya Yap, betul, bebek. Ayo kita belajar bersama tentang bebek. Tapi sebelum mulai teman-teman, ayo kita ingat untuk sayang sama bumi kita. Kalau ada orang memotong pohon sembarangan atau mengambil tanah dan batu secara kasar, hutan bisa jadi rusak. Kalau hutan rusak, nanti air hujan tidak punya tempat meresap dan bisa jadi banjir. Kalau banjir, bebek dan hewan-hewan lain bisa kehilangan rumahnya dan mereka jadi sedih. Karena itu, kita harus menjaga pohon, tidak membuang sampah sembarangan, dan menjaga air tetap bersih, supaya bebek, hewan-hewan lain, dan kita semua bisa hidup dengan aman dan bahagia. 1. Apa itu bebek? Teman-teman, bebek adalah hewan yang hidup di darat dan di air. Bebek termasuk hewan unggas, sama seperti ayam dan angsa. Mereka punya paruh yang khas, kaki yang bisa membantu berenang, dan tubuhnya ditutupi bulu yang kedap air. Keren banget kan? 2. Bebek bisa hidup di mana?
Bebek suka tinggal di tempat yang ada airnya, seperti kolam, sungai, sawah, dan danau. Mereka senang berenang sambil mencari makanan. Kalau teman-teman lihat bebek di sawah, biasanya mereka sedang membantu petani memakan hama kecil di air. Wah, bebek itu hewan yang sangat membantu manusia. 3. Bebek makan apa? Teman-teman tahu nggak? Bebek itu tidak pilih-pilih makanan loh. Mereka suka makan biji-bijian, padi, serangga kecil, cacing, bahkan tanaman air. Saat mencari makan, mereka sering menunduk-nunduk ke dalam air sambil mengayuh kaki. Lucu sekali. 4. Tubuh bebek yang unik. Tubuh bebek punya keistimewaan. Kakinya berselaput seperti perahu kecil, membuat mereka jago berenang. Bulu bebek tahan air karena dilapisi minyak khusus yang membuat tubuh mereka tidak mudah basah. Paruh bebek lebar dan lembut untuk menyaring makanan dari air. Wah, hebat banget ya ciptaan Tuhan. 5. Anak bebek. Anak bebek disebut itik. Bentuknya mungil, warnanya kuning, dan jalannya gemes banget. Anak bebek selalu ikut ibunya kemanapun dia pergi. Mereka belajar berenang sejak kecil loh. Biasanya setelah menetas, anak bebek langsung bisa berjalan. Hebat ya? 6. Manfaat bebek untuk manusia. Selain lucu, bebek juga bermanfaat bagi manusia. Telur bebek bisa dimasak menjadi makanan enak, seperti telur asin atau telur dadar. Bebek juga membantu membersihkan area sawah dengan memakan serangga pengganggu. Jadi, bebek itu hewan yang pintar dan berguna sekali. 7. Ayo jaga lingkungan, hutan, air, dan hewan. Teman-teman, bebek membutuhkan air bersih untuk hidup. Kalau sungai atau danau kotor, bebek bisa sakit. Makanya, kita harus menjaga lingkungan, tidak membuang sampah sembarangan, dan merawat hewan-hewan di sekitar kita. Kalau lingkungan bersih, bebek bisa hidup dengan bahagia. Teman-teman, hari ini kita sudah belajar banyak tentang bebek. Bebek itu lucu, pintar berenang, dan hidup di air yang bersih. Sebelum kita selesai, ayo kita ingat lagi ya. Kita harus sayang sama bumi. Kalau pohon ditebang sembarangan atau tanah digali sembarangan, hutan bisa rusak dan bisa datang banjir. Kalau banjir, bebek dan hewan-hewan lain bisa kehilangan rumahnya. Jadi, mulai hari ini, ayo kita menjaga pohon, membuang sampah pada tempatnya, dan menjaga air tetap bersih. Kalau bumi sehat, kita, bebek, dan semua hewan bisa hidup bahagia. Sampai jumpa di petualangan berikutnya, teman-teman. Dadah, wek wek wek. Halo teman-teman, terima kasih yang sudah menonton channel YouTube Bermain dan Belajar. Jangan lupa subscribe channel Bermain dan Belajar ya, supaya channel ini berkembang dan kita bisa belajar dan bermain bersama-sama. Oke, terima kasih. Halo teman-teman. Hari ini kita akan belajar tentang hewan yang berbulu lembut, jalan pelan-pelan, dan suaranya. Siapa dia? Ya, domba. Yuk, kita kenalan lebih dekat dengan domba yang lucu dan bermanfaat ini. 1. Apa itu domba? Domba adalah hewan ternak yang mirip kambing, tapi biasanya berbulu lebih tebal dan lebih lembut. Mereka termasuk hewan pemamah biak, artinya mereka mengunyah rumput 2 kali.
Sebagian besar domba hidup di peternakan, tapi nenek moyangnya dulu hidup di padang rumput dan dataran luas. Domba jantan sering disebut domba pejantan dan biasanya bertanduk. Domba betina disebut induk domba dan sangat penyayang terhadap anaknya. Selamat datang di kandangku. 2. Makanan kesukaan domba. Domba suka makan rumput hijau yang segar. Mereka juga senang makan jerami, dedaunan, dan biji-bijian. Domba adalah herbivora. Jadi, mereka hanya makan tumbuhan, bukan daging. Kadang mereka suka mengunyah apa saja untuk mencoba. Tapi jangan salah, itu cuma karena mereka penasaran. 3. Tempat tinggal domba. Domba tinggal di padang rumput, peternakan, atau kandang sederhana. Mereka suka tempat luas agar bisa berjalan dan bermain. Kandang harus bersih dan kering. Domba tidak suka tempat yang berlumpur atau lembab. Domba juga suka bersama kelompoknya, karena mereka hewan sosial dan tidak suka sendirian. 4. Anak domba dan keluarganya. Anak domba disebut domba kecil atau anak domba. Mereka lahir lucu, lembut, dan bisa berdiri beberapa menit setelah lahir loh. Anak domba suka berlari kecil, melompat, dan bermain dekat ibunya. Induk domba menyusui anaknya sampai mereka bisa makan rumput sendiri. Mbak, ibu, aku lapar. 5. Manfaat domba bagi manusia. Domba adalah hewan yang sangat bermanfaat. Wool atau bulu domba bisa dibuat jadi jaket, sweater, selimut, karpet. Daging domba bisa dijadikan makanan oleh orang dewasa. Susu domba bisa dibuat keju dan yogurt. Kotorannya bisa jadi pupuk alami yang menyuburkan tanah. Jadi, walaupun domba lembut dan jinak, mereka sangat membantu manusia dan alam. Nomor 6, sifat dan kebiasaan domba. Domba itu lembut, tidak agresif, dan jinak. Mereka mudah takut, jadi harus diperlakukan dengan lemah lembut. Domba suka berjalan bersama-sama dan biasanya mengikuti pemimpin kelompoknya. Domba punya ingatan kuat dan bisa mengenali wajah domba lain, bahkan manusia. Dan sama seperti kambing, pupil matanya berbentuk persegi panjang. 7. Cara menyayangi domba. Kalau kita memelihara domba, kita harus memberi makan dan minum setiap hari, membersihkan kandang supaya sehat, mencukur bulunya secara rutin supaya tidak terlalu tebal, memberikan kasih sayang dan tidak menakutinya. Karena domba juga punya perasaan dan mereka bahagia kalau diperlakukan baik. Jaga bumi dan lingkungan hutan. Nah, teman-teman, sekarang kita sudah kenal dengan domba, si hewan lucu yang lembut dan bermanfaat. Ingat ya, semua hewan di bumi punya peran penting. Kalau kita menjaga mereka dan menjaga alam tempat mereka hidup, bumi juga akan tetap sehat. Mari jaga lingkungan, sayangi hewan, dan lindungi hutan kita. Ayo ucapkan bersama. Terima kasih domba. Be. Terima kasih bumi, kami akan menjagamu. Halo teman-teman, terima kasih yang sudah menonton channel YouTube Bermain dan Belajar. Jangan lupa subscribe channel Bermain dan Belajar ya, supaya channel ini berkembang dan kita bisa belajar dan bermain bersama-sama. Oke, terima kasih.